Sobung ta' pantes ghulâ, Bu. Èkaghi na'-kana' ta' onèng apa, pas pakon mau itu dâ' remma, sampè' ngghi pon ngèdingngaghi napa sè saè, pondhut sè ta' saè, ta' bisa, Bu, di. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena mungkin para hadirin sadhâjâ masyhurnya abdhina ka'dinto vokal. Mungkin sarokal vokal ghulâ onèng sanèka. Pas soro pidato nèka bâ' ghulâ. Mula mè' barokana ca' sè ini pas ghulâ bâ' lancar pidato. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè jâwâb salam kalabân semangat, mandhâr pona'a otangnga. Mandhâr larana bhâkona. Mandhâr lancara rejekkèna. Pottrana kaangghuy pottra sè soleh bân solehah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa. Al-qail, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa ihtada bihudah ila yaumi liqa'illahi, amma ba'du. Hadratal kurama wal fudala, para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, lebih khusus sohibul hajah sekeluarga, Bapak siapa? Hah? Sadhâjâ kaulâ hormatè, Ustaz Slamet dan juga Al Ustaz Zainuddin sè ghântheng ka'dinto. Dan juga sadhâjâ kaulâ hormatè sadhâjâna para hadirin, para hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Bâdâ sè raddhin, bâdâ sè ini ghulâ sè ngoca'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèrèng pojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala karna è malem samangkèn abdhina sareng ajunan sadhâjâ bisa apol-kompol ngarabuwi acara sè penno kalabân barokah, insyaallah, dalam acara Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga hadir abdhina sareng ajunan sadhâjâ è malem mangkèn ècatet kompolla paghi' abdhina sareng ajunan sadhâjâ neng è sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Amin. Jhughânan sè bhâdhân kaulâ hormatè, ta' loppa dâ' Katim Hadro ka'dinto, ka'dinto Mas Faiz. Dhâddhi ghulâ lambâ' ètèng-kètèng ghulâ lebbi ca' sè ghulâ lambâ', Bu. Ghi' kènè' èghibâ ka'issa', èghibâ ka ka'enjâ, sanèka ka takeddhung tatèndhung compo'na orèng, ka. Ghi' kana' lambâ'. Mungkin rajâ ghulâ, rajâ ghulâ kok ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Shalawat bân salam èatorraghina dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kalabân barokah pembacaan sholawat yang kita baca menjadi hadiah terindah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Maulid Nabi ka'dinto adalah momentum yang mana memang sudah dirayakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi Nabi Muhammad dhibi' ka'dinto para rabu memuliakan terhadap hari lahirnya. Di keterangan disebutkan beliau ka'dinto setiap hari Senin berpuasa. Karena kelahiran Nabi Muhammad ka'dinto hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Siapa nama ayahnya Nabi? Nama ibunya siapa? Nama kakeknya siapa? Ta' kèra onèng sè towa karo. Palèng pon onèng mangkèn Rizky Billar bi' Lesti, kan. Sè onèng palèng pon Sambo. Allahumma sholli ala Muhammad. Abdullah nama Aminah. Oh, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib. Ah, Khadijah. Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia. dari Quraisy. Inilah kisah Rasul yang penuh suka duka. Inilah yang penuh suka duka, penuh suka duka, penuh suka duka. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, melahirkan, hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto para rabu atau merayakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah diajarkan sendiri oleh Baginda Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana mon bâdâ orèng sè ta' senneng ngabâdâ'aghi Maulid Nabi Muhammad, kabâlâ bid'ah, kabâlâ haram, kabâlâ syirik, itu berarti ta' ngajhi, berarti ta' ngajhi para rabu. Karena napa? Pertama kali yang merayakan Maulid Nabi adalah Nabi Muhammad sendiri. Allahumma sholli ala Muhammad. Acarèta, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir, bhidhâ è bâ'-abâ'ân para rabu. Adik, diam sebentar, ya. Kemarin belinya permen, Ki. Minta kata saya kemarin, Ki. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, cerita sekejap. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto para rabu, ketika beliau lahir, wulida makhtunan makhulan maqtu'as surrah. Ketika pon lahir, beliau ka'dinto bersè bâdânna. Asujud, ma'rifata acella'an, bujâ pon atemmo èketthok. Pon marè asonnat para rabu. Nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi, padâ bi' orèng seddhek. Hi? Orèng seddhek ketika lahir, bânnè bersè, bânnè. Asalèmotan dârâ, aranta-ranta. Nèka kalau rumahnya manusia biasa. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan makhulan maqtu'as surrah. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu ketika lahir bersè bâdânna, tidak ada darah sedikit pun. Bahkan ibunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasèra, Ibu? Siapa namanya ibunya Nabi? Aminah. Ketika mengandung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tasyku minhu alaman wa la ilala. Ta' nyèksa para rabu. Nabi Muhammad ketika bâdâ di dalam perutnya Sayyidah Aminah, ta' nyèksa. Kan padâ bi' ana' panjhennengngan sadhâjâ. Hah? È omor 7 bulân pon nyèksa. Ih, sè ngèdhâng, ngèdhâng pentol, paon, kodhu bisa bareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para rabu manusia istimewa. Basyarun la kal basyar. Napa Nabi Muhammad bânnè manossa? Ghi manossa. Cuma la kal basyar, tidak seperti manusia seperti biasanya. Jadi Sayyidah Aminah ketika mengandung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tasyku minhu alaman wa la ilala. Ta' ruwet, ta' nyèksa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika lahir dâ' remma para rabu, langsung asujud, bâdânna langsung bersè, langsung asonnat, acella'an. Napa nyaman kalau kita tarètanan, ghi? Hah? Ghi mau kan karo apa? Ari-arinya kalau langsung terketok sudah. Langsung terketok sudah. Dari bahasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dâ' remma keadaan ketika Nabi Muhammad ka'dinto lahir para rabu. Kan-bungkanan sè abit ta' abuwâ, abu. abuwâ. Kan-bhungkanan sè pon abuwâ kèng ghi' matta langsung massa. Songay otabâ somor sè ampon kerrèng para rabu taonan tidak mengalirkan dan menyumberkan air, obâ metto aèng. Obâ possa' aèngnga. Dan suasana ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto laèr para rabu, tenang, damai. Sobung ra-èngar napa sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Itulah keistimewaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad diutus kepada kita untuk napa para rabu? Rahmatan lil alamin. Belas kasih, rahmat bagi seluruh alam. Bânnè pon neng dhunnya malolo, tapè pagghi' insyaallah neng akhirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menjadi wasilah kita menuju surga. Amin. Allahumma amin. Karena para rabu tidak diciptakan alam semesta dan seisinya, kecuali diciptakannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena can ghulâ ghellâ', mon bâdâ orèng sè ta' senneng ka sholawat, mon bâdâ orèng sè ta' kenceng asholawat, sè ta' maghi entar ka majlis, sè ta' maghi aghâbây molod, berarti orèng ka'dinto orèng sè ta' iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa jelas è dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ongghu, ongghu. Allah bân para malaèkat ka'dinto asholawat dâ' ka Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu. Ini garis bawahnya. Ya ayyuhalladzina amanu. He orèng-orèng sè iman kabbhi, shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Mon bâdâ orèng sè iman, mesti asholawat dâ' ka Nabi Muhammad. Mon bâdâ orèng sè ta' iman, ta' endâ' ka sholawatan, ta' endâ' ka majelisan, ta' endâ' aghâbây molod kadhiyâ ka'dinto, berarti orèng ka'dinto ta' iman. Dhâddhi mon bâdâ mangkèn nèka bânnya' aliran ta' patè saè, para rabu. Dhâddhi bâdâ sè ta' ngollèyaghi maulid, ini bid'ah, hadza bid'ah, itu bid'ah. Oh, mon bâdâ orèng nga' nèka ngoca', ya, "Mon engko' sè èajhâk debat, ta' tao ko', Dhi'. Kèng mon caro' tao ko'." Sanèka sè kalè ko'. Ta' bit-abit. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ini. Dan penting abâ' nalpè' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Penting para rabu. Contoh, panjhennengngan sadhâjâ èonjhâng sareng Ustaz Zainuddin, sareng Ustaz Slamet, bân tuan rumah sè laèn, panitia sè laèn. Aghâbây acara molodhân. Marèna insyaallah palèmana èparèngè berkat. Mon ta' ontong ghi' berri'in dhâ'âr ghi' ta' ghi'. Nèka gara-gara napa? Gara-gara nalpè' dâ' ka Nabi Muhammad. Marèna salang ya Nabi rebbhu'ân nèka pon. Pon cè' ta' tello ca'na. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka gara-gara napa para rabu? Gara-gara nalpè' dâ' ka Nabi Muhammad. Muhammad abâ' dâri compo' ta' ngèbâ ponapa. Abâ' dâri compo' ta' nyambillè ollè. Èonjhâng sareng Ustaz Zainuddin menghadiri acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika dâpa' acara ka'dinto, abâ' noro' sholawatan, abâ' noro' dzikiran, palèman marèna ollè berkat. Saè ta' saè? Saè napa ta' saè? Saè, para rabu. Karena napa? Nalpè' bhender. Nalpè' ka sè? Nalpè' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nèka sè nyama'aghi barokahna sholawat. Bâdâ tènong. Napa karo polè? Kendhil, centong, hanger. Saking bâdâ parabân ghetto, ya kan, Cek? Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Nabi Muhammad. Oke, Cek, di bekal kula pun, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh polè, seperti hadrah ka'dinto polè. Dâri apa, Pak? Oh, ta' èkè, ta' ollè. Hah? Wafa kala duwâ'ân tadi kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh polè hadrah ka'dinto terbang para rabu. Terbang nalpè' ka kaju, èpok-teppok pon ghellâ'. Èpok-teppok napa ta' pok-teppok? Kan nyamuk nèka, jendar, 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 nyamuk. Èpokol, sholawat dâ' ka Nabi Muhammad. Coba polè nèka pas nalpè' ka Al-Qur'an, èsèyong para rabu. Abâ' padâ kajiyâ ka'dinto. Mon talpè'na abâ' bhendher, ketika abâ' nalpè' dâ' ka orèng sè bhendher, sèra? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah abdhina sareng ajunan odi' è dhunnya saè, odi' è akhèrat saè, para rabu. Suatu ketika cerita ka'dinto, mungkin ka'dinto cerita motivasi yang terakhir. Ketika lambâ' Nabi Musa ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lambâ' ka'dinto para rabu Nabi Musa ingin bertemu dengan Allah. Tapi Nabi Musa ta' èyadinin berjumpa dengan Allah secara langsung, para rabu. Hanya diberikan nurnya Allah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa dhâbuna Allah dâ' ka Nabi Musa ketika sudah mau berjumpa dengan nurnya Allah? "اخلع نعليك يا موسى." He, bâ'na Musa, mon katemmo bi' nurra sèngko', nèka bânnè Allah, nurnya Allah. Mon katemmo bi' nurra sèngko', bâ'na bukka' sandal. Bukka' sandal, bâ'na. Jhâ' pon dhâbuna Allah dâ' ka Nabi Musa, itu pun bukan bertemu dengan Allah secara langsung, hanya bertemu dengan nurnya Allah. Tapi ketika Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertemu langsung ma' dhâddhi ghunong. Napa nyamana? Cahaya itu bertemu dengan Allah langsung. Isra Mi'raj, moga-moga kabbhi sadhâjâ bisa melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala pagi. Amin, Allahumma. Itu ketemu sareng Allah langsung, ta' èsoro bukka' sandalla. Ta' èsoro bi' bu-abuna sandalla Nabi Muhammad ka'dinto bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ontong orèng sè cinta dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mangkana menukil dari kalamnya Abuya Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki. Beliau menukil dari kalamnya ulama ahli tafsir hadis. فقل إذا كان هذا كافرا جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمد. اللهم صل على محمد. Onèng artèna, Pak? Onèng artèna, Bu? Nah, kalakèna soro jhâ' ngis-bengis, kan? اللهم صل على محمد. فقل إذا كان هذا كافرا. Nabi Muhammad ka'dinto mempunyai paman yang bernama Abu Lahab, sampai ada di dalam ayat, "تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب." Abu Lahab ka'dinto para rabu sudah divonis masuk neraka oleh Allah. فقل إذا كان هذا كافرا, orèng kafir nèka ta' iman dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi. جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا, kekal bâdâ neng naraka. Ta' kèra èyakès polè sareng Allah. أتى أنه في يوم الاثنين دائما. Dâteng setiap arè Senin dâ' ka Abu Lahab ka'dinto para rabu, يخفف عنه للسرور بأحمد. Ketika neng alam kubur, sèksana ka'dinto diringankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? يخفف عنه للسرور بأحمد. Sèksana Abu Lahab setiap arè Senin ka'dinto diringankan oleh Allah. Nèka orèng kafir sè menentang dâ' ka Rasulullah, ta' iman dâ' ka Rasulullah bân ka Allah, bâji' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi setiap hari Senin sèksana diringankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Karena lambâ' carètana ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir, Abu Lahab ka'dinto senneng para rabu. Sampai beliau ka'dinto mempunyai budak. Budak ka'dinto mon mangkèn arghâna mungkin sekitar 100 juta atau 200 jutaan ya. Nèka itu di zaman Rasulullah dulu, berapa tahun yang lalu, berapa 1400 tahun yang lalu. Dari sennengnga Abu Lahab ka'dinto karena Nabi Muhammad lahir, budak yang bernama Suwaibah. Sèra nyamana? Suwaibah. Sèra nyamana? Suwaibah. Itu dibebaskan oleh Abu Lahab sebagai apa? Tanda kebahagiaan karena Nabi Muhammad atau ponakanna dhibi' lahir. Itu yang membuat Abu Lahab, orèng sè ta' iman ka Allah, orèng sè pon kafir ka Allah, orèng sè ta' iman dâ' ka Nabi Muhammad, bân arè Senin siksaannya diringankan para rabu. فما الظن بالعبد الذي طول دهره بأحمد مسرورا ومات موحدا. Ca'èpon dhâbuna. Lalu bagaimana dengan kita ka'dinto para rabu? Sè molaè ghi' kènè' sampè' matè bâ'-abâ'ân diajari untuk mencintai Nabi Muhammad. Diajari untuk selalu bersolawat kepada Nabi Muhammad. Dicintai untuk mempelajari akhlak-akhlak Nabi Muhammad. Insya Allah, odi' bhâkal ontong. Abu Lahab saja yang jadi orang kafir karena bahagia dengan kelahiran Nabi Muhammad atau ponakannya sendiri bisa beruntung di dalam kubur. Ghi' diringankan sèksaan, napa polè pas abâ'? Sè molaè ghi' kana', arè cong Nabi nembâ'ân nyamana Muhammad. Ibu rèya nyamana. Carètana akhlak beliau seperti ini sama orang tua, sama anak-anak kecil, apalagi sama anak yatim, akhlaknya begini, begini, begini. Yang sudah diajari atau diberikan ilmu tentang Nabi Muhammad mulai ghi' kènè', diajari cinta dalam hati kita kepada Nabi Muhammad, insya Allah abâ' bhâkal dhâddhi orèng sè ontong. Nah, mon pon abhânta masalah ontong, pastè pa'-bapa', ibu-ibu nèka abhânta masalah dhunnya. Bhunten. Keberuntungan dan kekenangan bukan hanya tentang dunia. Tapè can dhâbuna Nun Hafid, dhunnya nèka bhâthang, kèng mon sobung posang. Allahumma sholli ala Muhammad. Memang semuanya tidak butuh dengan uang, tapi semuanya butuh uang. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè ketika sudah berbicara masalah ontong ka naraka, bânnè ghun masalah pèssè. Ghi napa ghi? Bânnya' orèng soghi odi' ta' senneng, bânnya'. Bânnya' orèng binèna lebbi dâri sèttong odi' posang. Bânnya' para. Can akal kan, oh, ko' abinèya polè, ko' mellè nyaman deh. Orèng ngladhinè rèng kaduwâ deh, saompama. Tapè bânnya' nèka jân keltok, jân koros, jân. Banyak orang usahanya di mana-mana nèka para rabu, odi' sengsara. Kadhâng pon ana' mellèr, kabânnya'an lagi. Kabânnya'an orèng sè soghi diuji oleh Allah, ana' mellèr. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' sudah cerita seperti itu. Malah, malah. Orèng sè hebat nih. Kita lahir dari pelosok-pelosok desa seperti ini, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Contoh seperti almarhum almaghfurlah Kiai Hasyim Mino. Beliau ka'dinto kan rèng sempet tokang nyèta' bhâta. Kemudian awirid, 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 menyembah dâ' ka Allah, menyembah dâ' ka Rasulullah, lahirlah Kiai Mino menjadi kiai besar. Dan sekarang mempunyai cucu yang bernama Kiai Haji Hafidul Hakim Nur, yang mana beliau punya majelis yang besar namanya Syubbanul Muslimin. Awalnya dari orang biasa yang mau berubah. Ghi napa ghi? Itulah yang namanya keberuntungan. Dhâddhi ghun bânnè masalah dhunnya, para. Bâdâ orèng sè èparèngè keberuntungan neng dhunnya bi' Allah, ana'na ta' patè ontong. Ghi napa ghi? Bâdâ orèng ta' èparèngè kasoghiyân sareng Allah, odi' biyasa. Tapè ana'na luar biasa cerdas. Apal Al-Qur'an, mondhuk, alèm, pènter, norot ka rèng towana. Bânnya' ta' bânnya'? Nah, nèka ka atèna Allah Subhanahu. Napa polè pas ètambâ abâ' nampè' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Insyaallah. Tekka' ajhânggâl nga' napa bhâi. Tekka' pon amit, amit. Tambeng nga' napa bhâi para rabu. Tapè ghi' andi' rasa cinta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa ca'èpon Rasulullah? "Syafa'ati li ahlil kabair min ummati." Tang syafa'at rèya kaangghuy orang-orang yang berdosa besar. Napa'an dosa rajâ para rabu? Torè, napa'an dosa rajâ? Alabân ka orèng towa dosa rajâ, alabân ka mattowa dosa. Bahkan ka mattowa nèka jhâ' moso para rabu. Tekka' kaulâ ta' abinè, ghi. Kaulâ ghi' andi' mattowa. Dâ' remma ghi carètana ghi. Mon ghi' abhâkalan kan nyama mattowa ghi ya ghi. Ta' mattowa, ta' patè mattowa ghi. Ta' ollè labân para rabu, karna mattowa nèka orèng towa. Orèng towa kan loco, ana'na ghellu', ana'na ghellu', mattowana ka moso, kan loco. Allahumma sholli ala Muhammad. Bânnya' ta' bânnya'? Ambuin, ambuin. Mon ngako ommaddhâ Nabi Muhammad, ambuin para rabu nèka. Napa polè dosa rajâ? Matè'è orèng, dosa ra. Azina, dosa ra. Nauzubillah min dzalik. Napa ca'èpon Rasulullah, "Syafa'ati li ahlil kabair min ummati." Tang syafa'at rèya bâgi sapa bi' ko'? Èbâgi ka orèng-orèng sè andi' dosa-dosa rajâ di antara tang ommat. Tapè mon ghi' andi' ada cinta dâ' ka Nabi Muhammad, rajâ nga' napa bhâi dosana, insyaallah èsyafa'ati sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin saka'dinto sè bisa abdhina sampaiaghi para rabu, kita doakan mudah-mudahan anak-anak kita, adik-adik kita ka'dinto Sè ngajhi di musholla napa? Musholla Nurus Soleh. Mudah-mudahan menjadi putra-putri yang soleh dan solehah. Putra-putri pecinta Nabi Muhammad. Putra-putri berakhlak Nabi Muhammad. Mudah-mudahan menjadi putra-putri yang ahlul Quran, yang ahlul hadis, yang ahlul fikih. Amin, Allahumma. Sè atoro' dâ' ka dhâbuna ghuru bân dâ' ka orèng seppo duwâ'. Bân jhughânan moghâ-moghâ pottra-pottrè kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto èdhâddhiyâghi pangacelleppan dâ' sadhâjâna orèng towa sè hadir malem mangkèn. Amin, Allahumma. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Lastarè ka'dinto abdhina ta' bisa sampè' lastarè karena ghi' bâdâ sumbang para rabu. Ini ka sè nyama'aghi sarjana. Sarungan aja ke mana-mana. Selaku. Lagu napa nèka? Nasè' ghuring jhuko' tarnya, wa glowing otangnga bânnya'. Allahumma sholli ala Muhammad. Matur nuwun, iya, otangnga. Nasè' ghuring ghângana ètè, ma' ghângan, ènomna ètè. Mowa glowing ta' andi' pèssè, mowa glowing ta' andi'. Moga-moga sè ta' andi' pèssè èparèngana pèssè sè bânnya' sè barokah sareng Allah. Ini kelompak ini. Kira kecil. Liriknya keloppaèn ghulâ. Keloppaèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba sini aja. Pak Tondos kok pidato nang enak ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nasè' ghuring èberri' kenthang, mowa glowing beddhâ'ân otang. Bânnya' ta' bânnya'? Nasè' ghuring bi' nasè' jhâghung, binèna glowing lakèna. Binèna glowing lakèna. Binè glowing, glowing. Lècèng ngadon tales. Oleh. Dikena-kena. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, begitulah seorang laki-laki yang harus selalu berjuang untuk membahagiakan istrinya. Kan sini, Bapak, gini. Nasè' ghuring bi' jhuko' pètè', mowa glowing sayang bâk crèmpè'. Bânnya' ta' bânnya'? Nasè' ghuring ghângana langkèr, mowa glowing kèng sayang lètèr. Lètèr. Mowa glowing kèng sayang. Moga-moga èjhâuwaghi dâri sifat lètèr. Amin, Allahumma. Nasè' ghuring ghân 10.000. Mowa glowing tokang selingkuh. Bânnya' ta' bânnya'? Maka pokok orang-orang yang glowing ini kan bahaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nasè' ghuring bi' jhuko' sapè, mowa glowing ta' andi' lakè, mowa glowing ta' andi'. Saporana, Bu, ghi, ini hanya sebuah lirik. Ghi, mon bhender ghulâ saporana. Ghi, seumpamana, napa nyamana, menyindir, ghi, ghulâ saporana. Bânnè ghulâ sè ngarang, nèka ghulâ ngarangaghi. Ghi, ta' nulis karo. Allahumma sholli ala Muhammad. Shalatullah, salamullah, ala Toha Rasul. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Shalatullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mungkin saka'dinto dâri abdhina sakonè', moga-moga dhâddhi ilmu sè manfaat dan barokah. Jika ada kesalahan, ka'dinto murni kesalahan dan kebodohan abdhina para rabu. Tapè manabi bâdâ kabhendherran, ka'dinto fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah min qaulin bila amalin, fa'funi ala taktsir. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.